Ese sería el interior de el fireplace. Estamos viendo el patio con el desnivel requerido. Da gusto ver un trabajo terminado. Le dejamos una grada de aproximadamente 5 a 6 pulgadas, toda pareja, para que ayudara lo que es la altura del patio, ayudando con el desnivel del terreno, preparación de grama.